o öksürüğü hemen kesmeye çalışıyorsanız aslında çocuğunuza kötülük yapıyor olabilirsiniz. Çünkü öksürük bir hastalık değil, akciğerin savunma mekanizmasıdır. Akciğerleriniz içeri giren tozu, mikrobu dışarı atmak için bu öksürük refleksini kullanır. Yani öksürük akciğerin süpürgesidir diyebiliriz. Eğer siz altta yatan sebebi bulmadan şuruplarla bu refleksi baskılarsanız o mikroplar içeride hapsolur. Basit bir enfeksiyon zatürreye kadar ilerleyebilir. Bu yüzden öksürüğü düşmanımız gibi görmeyeceğiz. Eğer inatçı bir öksürüğümüz varsa onu susturmak yerine nedenini bulmak için mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına görüneceğiz.